Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws na, lub sij hawm no ces wb kuj tuaj pais koom lawv rooj tshoob na, lawv ua tau ib daim npav no yom. Yog ib tug lub khawm na ua rau wb ces wb kuj tuaj mus koom me ntsis me ntsis lawv ua npav rau wb ces wb tuaj xa npav yom. Nej sawv daws kuj caum saib thiab seb wb ho mus li cas rau li cas thiab na. Nyob tuaj thiab. Nej sawv daws kuj caum peb mus ua ke los hauv seb li cas na. Yog dab laug nkawd tseem tuaj ces dab laug nkawd tuaj, kuj tau tuaj los ua rau dab laug nkawd thiab yom. Ces peb sawv daws yuav xa ke mus no, nej sawv daws kuj caum peb mus ua ke thiab na. Tuaj txog no ces tseem tuaj nres ntawm no. Tseem tuaj txog ntawm Nab Ngam no ces ntxov zog ces tuaj nyob no tos ib teg zog no zog. Dab laug nkawd tseem tuaj ces peb yuav pais ua ke los hauv. Ntawm Nab Ngam no tsaus ntuj no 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 kawg li os. Peb yuav pais puag pem lub Pha Thaj Qha nyob pem. Ub, tsis tsaus ntuj yom, tsis pom yom, tsis pem qhov ci ci puag pem no. Pem lub ci ci pem no, lawv lub Pha Thaj Qha pem no na ces yuav pais lawm pem no. Tsis tsaus ntuj kawg li os. Ntawm Nab Ngam no hnub no lawv muab cov fais fab no tua tag lawm, tsis phab txoj kev sab tim no yom, tsis tsaus ntuj na. Es kiag hauv no hauv lub pas Nab Ngam no tsis tsaus ntuj ces tsis pom ces peb pais lawm puag pem lub Pha Thaj Qha pem no na, lawv muab hu Pha Thaj Qha npua fab yom. Ces peb pais ua ke lawm pem os, nej sawv daws los kuj caum caum peb wb mus ua ke thiab na. Zaum no ces wb ho los txog ntua rau puag pem lawv lub rooj tshoob, lawv lub Pha Thaj Qha na, no yog Pha Thaj Qha xwb os no na. Pha Thaj Qha npua fab no tiam sis tsaus tsaus ntuj daim paib nyob puag saum es tsis pom. Pem ntawd yog lawv ua tshoob zoo li yog tus ntxhais Hmoob yom yuav txiv Nplog na. Es yog kuv tus txiv laus nkawd tus vauv tus muam yom, tus muam lawv ua tshoob na, lawv ho ua npav wb no ces wb thiaj tuaj. Lawv noj cov zoo no xwb, tsis tau tuaj ib zaug li tsis paub xyov zoo li cas li. No ces yog thawj thawj zaug hauv lub neej xwb os, hlob hlob luaj no tsis tau tuaj. Cov Pha Thaj Qha no ib zaug lawm yog li cas li na. Nkawd tseem tsis tau muaj neeg tuaj ces kiag no mam li pais, tsis tuaj nres no tos kiag saum no mam li pais. Cia thib no wb mus seb zoo cas. Phab noj tsis tau tuaj lawm, cov Pha Thaj Qha no dua thiab xyov lawv noj mov noj zaub li cas li os, no thawj thawj zaug wb tuaj na. Tsheb tuaj zom zaws thiab neeg pib tuaj zom zaws thiab os, ze qhov peb yuav pais hauv. Tam sim no kom neeg tuaj coob coob tso thiaj tsis txaj muag. Niam dab laug thiab dab laug nkawd thiab, ces wb thiab, ub, tsis tsaus ntuj li. Ces wb tuaj txog no ces yuav pais hauv. Txog no ces yuav mus lawm nkag mus lawm hauv. Tuaj txog ntua no, coob coob, niam laus lawv thiab txiv laus lawv thiab. Zoo tiag tiag, yus tsis tau tuaj pom dua ib zaug no thawj thawj zaug xwb. Lawv ua zoo nkauj xwb yom. Nkag los txog no kiag ces mam li tsom peb saib na. Sab nraud neeg coob coob ces tshuaj mov peb noj mov. Ua cas no yog dib dib xwb. Tsis txaj. Ces kuv dau. No mov ntxiv koj. Cov mov no ntxim qab tiag tiag, lawv dau no lawv kiv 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 xwb tsis tau noj dua li, tsis paub noj li. Thawj thawj zaug xwb. Coob ces peb noj. Nej ntsia tias ntxim tsis tau noj ces nej noj, nej noj tsis tau thiab, noj kev leej qhov. Lawv ua ke them, them noj. No ob peb yam zaub sib xyaw peb daus. Rooj no yog hais tias nplog ntau tshaj plaws. Tam no ces peb noj mov tas, neeg twb tsis tau tuaj no, nyuam qhuav pib tuaj zom zaws xwb. Peb twb tuaj txom txom ces peb twb tuaj noj mov tas, peb twb tuaj noj mov tso. Lawv mam li tuaj, neeg pib tuaj zom zaws thiab. Nim no ces neeg twb tuaj coob coob kawg li. Neeg twb tuaj zaum cov rooj no puv tag thiab, tab sis tseem tshuav qee lub neeg kuj tuaj tsis tau txhij thiab rau qhov tias ntshe lawv cov npav tuaj tsis tag thiab ces twb tsis tau puv lawv cov rooj thiab na. Tab sis neeg twb tuaj coob kawg li. Tam sim no ces lawv twb pib los hu nkauj los ces nkauj nyab thiab nraug vauv tseem nyob puag nram rooj lag tos, tseem nyob puag nram rooj lag nrad twb tsis tau los na, tseem tos cov qhua tsis tau tuaj tag, tsam tshuav qee leej tsis tau tuaj yom, twb tsis tau muaj neeg zaum na ces lawv tseem nyob puag nram rooj lag na. Ces peb twb ho los noj mov tsau lawm thiab, ces peb tseem nyob zov ib pliag no saum no lawv ua los ua las voos ib teg tso peb wb mam li los mus tsev na. Nej sawv daws kuj ho los saib saib thiab no yog thawj zaug tuaj mus nrog lawv noj tshoob Nplog na. No ces yog lawv noj phaj thaj qha yom, ces zoo li no xwb os, yus tsis tau tuaj dua ces yus tsis paub thiab. Sij hawm no ces tus nkauj nyab thiab nraug vauv kuj los ua ntej ces cov niam cov txiv lawv kuj lawv qab yom, ib co yog Nplog ib co yog Hmoob na. Tus ntxhais no ces yog Hmoob tab sis yuav tus tub ces yog Nplog yom, ces uas kuj ua, hais tias lawv kuj ua zoo zoo kawg thiab. Yus ces tsis tau tuaj pom dua ces pom no ces kuj zoo kawg li thiab na. Kuj hnav khaub ncaws Nplog yam ces tsis paub tias xyov cov twg yog Hmoob cov twg Nplog li, zoo ib yam nkaus li xwb os. Ces zaum no lawv yuav los nres no ces seb lawv ho yuav los ua dab tsi rau ntawm no peb saib na. อาจารย์สังเกตทางภาพสวยชัดเจนเลย บรรดาท่านแขกที่นับถือและฮักแพง ณ โอกาสฤกษ์งามยามดี มื้อสี่วันสอบ มื้อประกอบวันงาม จากทางครูสุรัตน์ไมย พร้อมด้วยเจ้าภาพทั้งสองกำสองฝ่าย ให้เกียรติขึ้นสู่หน้าเวที ให้เกียรติเป็นเจ้าภาพเบื้องฝ่ายซ้าย มีทั้งท่านรุ่นทอง ท่านนางจุน เพชรลอมีไซ ท่านศรีวร ท่านนางบัววัน เพชรลอมีไซ ท่านพร ท่านนางคำพุน สิมมสอน ท่านคำหัก ท่านนางดวงใจ เทพทองมี ท่านห้อยโท โพไซ ท่านนางคำพร วิไลศักดิ์ ท่านจงหัก ท่านนางล่า ไชยวงศ์ ทั้งเบิดให้เกียรติพร้อมด้วยครอบครัวและญาติพี่น้อง ให้เกียรติเป็นเจ้าภาพเบื้องฝ่ายชาย ให้เกียรติเป็นเจ้าภาพเบื้องฝ่ายหญิง ມີທັງທ່ານດວງດາວ ຫວ່າງ ທ່ານນາງວຽງ Xais Muas, Than Nom Xwm Vaj, Than Nas Huam Muas, Than Xais Pos Vaj, Than Nas Yawg Yaj, Than Kub Dom Muas, Than Nas Mais Vaj, Than Npiaj Vwj Vaj, Than Nas Eej Yaj, Than Nyiaj Neej Vaj, Than Nas Mais Yaj. ທັງໝົດໃຫ້ກຽດພ້ອມດ້ວຍຄອບຄົວ ແລະ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ໃຫ້ກຽດເປັນເຈົ້າພາບເບື້ອງຝ່າຍຍິງ. ໃນໂອກາດນີ້ ຂໍຖືເປັນກຽດຮຽນເຊີນຕາງໜ້າເຈົ້າພາບ ໃຫ້ກຽດຂຶ້ນມີຄຳຄິດເຫັນ ກ່າວທັກທາຍສະບາຍດີ ກ່າວຕ້ອນຮັບບັນດາທ່ານແຂກ ສະແດງຄວາມຂອບອົກຂອບໃຈ ກ່າວອວຍໄຊພອນແດ່ຄູສຸລັດໄມ. ຂໍຖືເປັນກຽດຮຽນເຊີນ. ເຈົ້າ ສະບາຍດີຕອນຄ່ຳເນາະ. ກ່ອນອື່ນຂໍຮຽນທາງການຈັດຕັ້ງສອງກ້ຳສອງຝ່າຍ, ຮຽນບັນດາທ່ານແຂກຜູ້ມີກຽດ, ຮຽນເຈົ້າໂຄດລຸງຕາສອງກ້ຳສອງຝ່າຍ. ຂ້າພະເຈົ້າຕາງໜ້າໃຫ້ທາງເຈົ້າພາບສອງກ້ຳສອງຝ່າຍ ຂໍສະແດງຄວາມຮູ້ສຶກພາກພູມໃຈເປັນຢ່າງຍິ່ງ ທີ່ໄດ້ຕ້ອນຮັບບັນດາທ່ານແຂກ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ເພື່ອນມິດສະຫາຍໃນມື້ນີ້ເນາະ. ດັ່ງທີ່ ຈາກນີ້ກໍຂໍຖືເປັນກຽດຮຽນເຊີນຈາກທາງຄູສຸລັດໄມ ພ້ອມດ້ວຍເຈົ້າພາບທັງສອງກ້ຳສອງຝ່າຍ ໃຫ້ກຽດເຂົ້າສູ່ອາຫານ ນຳໜ້າປະທານບັນດາແຂກຮັບປະທານອາຫານແລງ. ຂໍຖືເປັນກຽດຮຽນເຊີນ. ຂຶ້ນມີຄຳຄິດເຫັນ ກ່າວທັກທາຍສະບາຍດີ ກ່າວຕ້ອນຮັບບັນດາທ່ານແຂກ ສະແດງຄວາມຂອບອົກຂອບໃຈ ກ່າວອວຍໄຊພອນຈາກທາງຄູສຸລັດໄມກັນເນາະ. ຈາກທາງພັດຕາຄານແອນຟາມາຣີວິວ ກໍຂໍອະນຸຍາດບາດຄຳ ຖືໂອກາດອວຍໄຊພອນຈາກທາງຄູສຸລັດໄມ ຂໍໃຫ້ເປັນຜົວແກ້ວເມຍທິບ ຜົວຍິບເມຍແຊວ ຜົວເຖົ້າເມຍພາຍ ຖືໄມ້ຍອດທອງ ກະບອງຍອດເພັດ ຮັກກັນໃຫ້ແຮງ ແພງກັນໃຫ້ໝັ້ນເນາະ ຮັກກັນຊົ່ວຟ້າກາລະນານ ພ້ອມພາກັນສ້າງ ພ້ອມພາກັນສາ ເປັນຄອບຄົວຕົວແບບ ເປັນຄອບຄົວວັດທະນະທຳຢູ່ໃນສັງຄົມຕະຫຼອດໄປ. ກະຖ້າເບິ່ງເນາະ ເຮັດຈັ່ງໃດສຳລັບທາງຄອບຄົວໃໝ່ ຄອບຄົວທີ່ສົມບູນແບບ ກະຊິບໍ່ລ້ຳບໍ່ເຫຼືອແຕ່ທາງຍາດຕິພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍ ຜູ້ເປັນພໍ່ເປັນແມ່ເປັນອ້າຍ No ces kuj tsaus tsaus ntuj ces kuv tus txiv tsev ho los pem tsev os. Hmo no coj coj nej sawv daws tuaj tuaj no na, no no kawg li ces kuj noj noj mov tag teb tag ces nws kuj ua si lawm xwb ces wb los pem tsev lawm. Ua tsaug nej cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws nej tseem caum wb tuaj pem no ib